Seh, kan van thok pah ko hna lai. Religious Political Voice in tuzaan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzaan ah hin ka hin bochanmi kan pale hna he atu lio ah Mizoram cozah hruainak in CB le CC i tonnak neih ṭhan ding timi thawngpang a leng i cu kong he pehpar in tuzaan caan ah hin kan pale hna he biaruahnak kan ngei lai kan ti i hi biaruahnak kan ngeih lai kan timi hi atu bantuk in kan miphun kong ah a buaimi thil a si caah khan kan pale hna nih an chimmi bia hnihkhat te zong in hin kan miphun caah santlai ṭhahnem a si hnga maw timi ruahchannak he atutan ah hin tonnak an ngeih hlan te ah biaruahnak kan van ngeih tami kha a si i hin kan pale biachimmi zong Pathian nih thlua kan chuahpiak hram ko seh timi kha biahmaiṭhi ah khan van chim ka duh. Cun hika hin kan pale hna zong nih an siaherh an lung ah a um i atu dirhmun kong ah caan pek khawh an kan van zuampiak caah khan an cungah khan lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha hika hmun ah hin mipi aiawh zong khan van chim ka van duhmi a si. I hika hin kan van theih bantuk in ka hin an kan van telpi khomi hika hin kan pa Van Lian pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio a si. Laimi nih cun pa cem mah kan ruahmi a si. Tu bantuk dirhmun a biapimi dirhmun te ah a caan an kan van pek khawh caah hin kai lawm taktak ti kha ka van nolh duh. Cu khawh cun hika hin Reverend Chan Chum Hei a si zongah manh lo bu in atu bantuk dirhmun ah na caan na ka van pek caah khan kai lawm ti zong kha van chim ṭhan ka duh i cu khawh cun hika hin Pu Cung Lian Bik zong a si ah atu lio kan boruak kong he pehpar in siaherhnak he caan na van ka pek caah kai lawm timi kha van chim ka van duh i kan biahalnak chungah kan van lut colh ko hna lai i nazi pakhat chung hrawnghrang te caan hman khawh kan van zuam hna lai i atu i kan van ceih dingmi hi ka van chim bantuk in a ra laimi atu thla chungah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma hruainak in CB le CC ton ṭhannak ngeih ding ti a si i cu hlan zongah tonnak an rak ngei. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang a tlam a tling kho rih lo. I atutan hi tonnak van ngeih ṭhan ding a si tikah hin Atutan a tlin lo a si ahcun hmailei zong ah hin ruahchannak a um ngaingai ti hnga maw timi dirhmun zong kha ruah awk a um. Cucaah cun atutan hi a biapi ngaingaimi a si timi te kha van chim ka duh i cu kong he pehpar in biahalnak kan van kal hna lai i hi kong he pehpar in ka hin kan pa Van Lian pa kha van in hal ta ning law a hmasa bik ah atutan tonnak van ngeih dingmi he pehpar in hin a tlamtling ko lai tiah na zum maw zum lo timi te kha van in hal hmasat ta hna ning law pakhat pakhat cio tein khan. Hey, na van ka hal i ka lawm. A tlam a tling lai ma tling lai lo ti cu chim awk har ngai. Aa telmi vialte nih zei vial dah kan tlinh cang, zei vial dah kan i kan i kan i kan herh rihmi si, a bau rih timi kha an i fiang ko lai tiah ka ruah. Kei cu an i ton hramthawk in atu tiang ah hin zei zei vial dah an i ceih, zei zawn ah dah an i harh, cun zei zawn ah dah hihi cu kan i suni khawh rih ko lai, kan awng min men lai ti ruahnak khawh an neihmi hna zeidah a si ti kha ka thei lo ngai. Cucaah cun lam a tling kho lai, a tling lai lo dah ti chim ding ah khan a kal ciami an discussion, an dirhmun, an tlinh cangmi, an tlinh rih lomi, an i sunu liomi kha detail nawn tein theih ah khin chim awk a ṭha hnga ti ka ruah. Na cucaah cun midang nih a thei deuhmi nih kan chim hnek u law le cu hnu ahcun kan ruahnak chuah awk kan chuah khomi um le von chuah kha ṭha rua lai tiah ka ruat i nangmah kei zong nih Lian zong nih na theih vial kan chim maw si lo ah midang sa chan chung hei maw Pu Cung Lian Bik maw pakhat khat zong nih midang zong nih kan chim law cuticun ṭha hnga maw ti ruahnak ka ngei. Ka lawm. Si, an lawm. Si, hi kong he pehpar in Pu Cung Lian Bik zong nih zeitindah na hmuh ning, na zumh ning a si timi te kha tawi fiang tein van chim hmasat, van chim ding kan van sawm. Si, ka lawm. Pual Bik Lian Van Bawipa hi bantukin religious le political voice platform ah biaruahnak hmun ah na van ka sawm ve caah kai lawm timi kha hmasa van chim ka duh. Cun hika hin kan pa le kan bochanmi hna Reverend Dr. Hre Kio le ka hin Reverend Dr. Chang Cum Hei zong an hmai ka van hmuh khawh hna le lawm um taktak si. I atu i nai timhmi te hi zeitindah hi bantuk in CM nih thawk a tuah dingmi han bawmchantu a si hnga maw timi ruahchannak nai timh bantuk in kan pa le an hmai zong ka van hmuh tikah hin ṭhathnemnak um ko lai timi zong ka zumh i kai lawm ngaingai. I si tu nai na bia lei ah khan van lut ning law hihi cu a hmasa bik ah a biapi cemmi cu mah nih thinlung tein daih-remnak kha a tak in an rak neih si ahcun a tling ko lai timi kha ka zumh. Cucaah cun ram le miphun ca kai pe ve ko a timi an si tikah hin upat zong ka upat hna i atu ah ton zong an i tim ko ti zong ka theih tikah khin timhtuahnak an nei ko timi te kha khakha a lang. Cucaah cun hi an i timhtuahnak ah hin dawtnak le remnak hitin miphun puai cu a si kho lo tiah thinlung a denh cia tein an ra lai timi kha zumhnak ka nei fawn. Martin Luther King nih a ti bantukin muihnak cu muihnak nih a ṭhawl kho lo i ceunak lawng nih a ṭhawl khawh a ti i huatnak cu huatnak nih a ṭhawl kho lo i dawtnak lawng nih a ṭhawl khawh a ti ve bantukin atutan hi miphun khat unau khat a si komi timi thinlung nei tein an van i timhtuah a si lai timi hi ka zumh i kan ram le kan miphun dawtnak hram taktak he an rat ko a si ahcun remdaihnak hi tuah khawh lonak ding um lo tiah ka zumh i mipi aiawn zong in siseh keimah zong siseh an i timhtuahnak ah kai lawm ngaingai timi te kha a hmasa chim ka van duh. Kai lawm. Se a ṭha tuk ṭha tuk. Se saya Chum nang zong hi zawn te ah zeitindah na hmuh ning a si tutan cu a tlamtling ko lai tiah na zum maw na zeitindah na ruah ning dan te a si timi te kha vang kan share ve ta tuah law. Hello, ka lawm. Tuzan kei zong hi bantuk a biapi taktakmi ah Lai biaruahnak na hun ka sawm ve caah Pu Albik Lian na cungah ka lawm tuk ti kha van langhter tak le van chim tak ka duh. Kan ram le kan miphun ca na siaherhnak hi sunglawi tuk. Kan i lawm tuk. I vai ton duhnak lungthin an ngeihmi hi nikhat khat cu a caan cu kan chim kho lo nain ti nikhat khat daihnak lam cu kan phan lai ti cu ka zumh. Vai kha daihnak lam kha i remnak lam kha phak khawhnak hnga ding caah hin ton duhnak lungthin an ngeihmi hi vai first step a si caah kal khat cu kal kan hlang cang tinak a si i ruahchannak vai tampi um timi hi van langhter tak le van chim ka duh a pakhatnak ah. A pahnihnak ah vai CC lei zong siseh CB lei zong siseh bia an chimmi hi ka ngaih pah lengmang i tampi analyze ka tuah tikah hin vai a pakhatnak te langhter ta ka duhmi cu ram kong, ramkhel kong, ram sernak kong an ceih rih lo si ahcun tutan peace talk hi a tlam a tling lai. Ram sernak kong an ceih ahcun a tlamtling lai lo. Ti ka hmuh. Ram sernak, ramkhel kong, ram sernak kong atu tan ah an ceih colh si ahcun an hlawhtling bak lai lo. Ti hi vai langhter ka duh. A ruang cu tahchunhnak ah CC nih khan miphun pakhat a simi minung thong hra hrawng a tlingmi hi cu an holh te anmah holh te ngai komi pawl kha cu zei kan ti lai vai makha hna pawl kha myone pungsan tete in ruahpiak an hau ve minung representative zong ngaih an hau ve timi minority kha vai thong hra a tlingmi anmah holh te um ve komi hmunhma ngei ve komi pawl cu an myone pungsan in zoh ve an hau timi kha CC nih an chim lengmang mi si Chinland Council nih mu. Cun atu CB nih an chim lengmang mi cu kha bantukin minority pawl kan zoh dih a si si ahcun kan kuai chin lengmang lai, kan i ṭhen chin lengmang lai ti kha an chim ve mi kha theih peng a si. Cu nih a langhtermi cu kha bantuk i ramkhel kong, ram sernak kong kha atu bantuk i constitution hmailei kan kal te hnga ding i an va ceih a si ahcun an hlawhtling bak lai lo. Mah kha ceih lo ding bak ah an chiah a si si ahcun tutan hi a biapi takmi a mu. Va ceih hna hlah sehlaw kei cu ka duh tukmi si. Ram kong, ram sernak kong ceih rih hna hlah seh. Kha bantuk i minority kong le vei kha bantuk i policy an ngeihmi kong kha ti kha lu va ceih bak rih hna hlah sehlaw timi te cu ka duh tuk. Kha an ceih lam ahcun a hlawhtling bak lai lo tutan ah hin mu. Mah kha a pahnihnak ah territory kong, hmunhma kong kha va ceih rih hna hlah sehlaw ti ka duh. Hmunhma kong an ceih ahcun an hlawhtling hoi lai lo. Tahchunhnak ah Mira, Mara pawl hika hi kanmah hmun a rak si, Lautu pawl meka hi kan hmun a rak si, vai hika hi Falam hmun si, Falam chung hmanh ahcun atu Zahniat hei ti bantuk, Hualngo hei ti bantuk, Hakha peng chung hmanh ah khan hika lei peng ta hi ka lei ram ti bantuk, kha bantuk i territory kong ti Thantlang peng chung hmanh ah khan hika lei hi vai zei kan ti lai Zophei ram e Lautu ram le a rak si e ti bantuk te hna kha kha bantuk te hna tiang territory hika le hi kanmah ram si hika hi kanmah hmun si hika hi kanmah nih control kan tuahmi si timi pungsan territory hmunhma kong an va ceih chih a si si ahcun an hlawhtling bak lai lo. Zei ruangah ti si ahcun hi kong hi atu lio ah hin vai hi revolution dothlennak a dih tik i ceih te dingmi a si i atu te an ceih si si ahcun a zeiti hmanh kan khol kho bak lai lo. Cucaah cun hi pahnih hi ram sernak kong va ceih rih hna hlah sehlaw ti ka duh. A pakhatnak ah, a pahnihnak ah territory hmunhma kong hi rak va ceih bak rih hna hlah sehlaw ti te hi mah pahnih hi vai ka sia a herhmi te van langhter tak ka duhmi te cu a si. Cun a pathumnak ah van pe lawlaw ko ning le ti zaangfahnak tein perspective pahnih ummi thlen a hau. Pakhatnak cu a si ti si ahcun Chinland Council CC pawl hi Hakha le Thantlang mah cucun vai Falam cheu a cheu Matupi a cheu Mindat a cheu eh ti bantukin annih pawl ta hi a si hei ti bantuk CB hi Falam a cheu, Tedim a cheu, Mindat a cheu, Matupi a cheu ta a si ti bantukin vai Chinland Council le Chin vai vai Brotherhood pawl ti brother kha kha bantuk i a hmuhmi pahnih khan si loin tutan ahcun kei ka duh ning in cun freedom fighter timi in kanmah hi luatnak caah tawhlan i a tuahmi veve kan si timi freedom fighter in khan Chinland Council hi ka lei in ṭhu lai, Chin Brother ka lei in ṭhu lai ti bantuk khan um rih hlah sehlaw freedom fighter ti bantuk zong khan an hmai cabuai ah khan i chiah ko hna sehlaw an min hrimhrim kha Chinland luatnak ding caah kannih cu fighter a rian a dohtu kan si timi Chinland fighter sinak tu khan vei kal hna sehlaw cuticun Chinland Council nih Chinram luatnak ding ca i plan a suaimi le strategy a suaimi le Chin Brotherhood nih Chinram luatnak ding caah plan a suaimi le strategy a suaimi kha atu tan peace talk an ceihṭi hna sehlaw an hlawhtling bak lai tiah ka ruah. Vei Chin Land Council i Chinram luatnak ding caah strategy and plan an suaimi Chin Brotherhood nih i Chinram luatnak ding caah strategy and plan an suaimi kha kha tutan peace talk ah khan va ceihṭi hna sehlaw peace talk hi hlawh a tling hrim lai ti hi ka zumh i cu pathum te cu van chim ta rih ko ning law vai a hnu deuh ah ka van peh te lai i vai a sau tuk sual lai kaa lawm tuk hringhran. Siseh, sia chum na chimmi a van ṭha tuk, kan i lawm taktak si. Cuti si ahcun seh biahalnak a pahnihnak chungah van lut ko hna u sih law, cuti si ahcun atu cu zeitik ni ah ti cu a fiang lo natein tu thla chungah cun ton dawh cu a si ko i cu ruangah cun hi an i tonnak ding ah hin hi talk show hi bantuk discussion pakhat le pakhat van i tonnak an van neih dingmi hi ai luai nakhnga lo, a tlamtlin khawh chung a tlamtlin nakhnga ding caah hi talk an van tuahmi a tlamtlin nakhnga ding caah hin zeitindah timhtuahnak an ngeih ahhin a ṭha bik lai timi te kha pakhat le pakhat atu i na van chim bantuk in khan ramri kong ti bantuk hna an van ceih sual si ah khan cun i luainak te zong a um kho. Kha bantuk a si ruangah khan atu an i tonnak ahhin zei zei pawl hi dah hitihin hitin step step tete in van i ceih hna sehlaw van i timhtuah hna sehlaw hi talk show hi hitin an kalpi a si ahcun a tlam a tling hrimhrim ko lai tiah nan ruahmi te mah cucu kan van hal hna lai. Hika hin Pu Cung Lian Bik ka van hal hmasat lai i Pu Cung Lian Bik khawh in kan pa Van Lian pa cun hika hin Reverend Dr. Chan Chum hei ti khan kan van hal hna lai. Pu Cung Lian Bik nih hi kong he pehpar in zeitindah an i timhtuah ah a ṭhat bik lai i a tlamtlin khawh lai timi kong he pehpar in nangmah kan van hal hmasat lai kai lawm. Si, kai lawm. I timhtuahnak cu a biapi ngaingai. Zei tuah paoh hin timhtuahnak cu a biapi i cu timhtuahnak ding ahcun hi remdaihnak kaphnih a simi hna party pahnih hna zong nih timhtuahnak biatak tein an neih hau i cun hikan facilitate a tuahtu ding host a tuahtu ding lei zong nih zeitindah ka tuah ah a ṭhat lai timi kha timhtuahnak kha a neih ve hau. Kap hnih in tikhin kap thum in ka ti lai cu an neih ve kha hau. I hi bantuk timhtuahnak ah hin tuanbia kan zoh tikah hin a luan ciami kan zoh tikah hin direct i talk tuahnak zong um. Amna bia CNF le Kawl cozah cu hlan i 2012 hrawng a rak ton ning kha mu. Kha bantuk zong kha rak um. Cun a karlak ah tat party hmang in timhtuahnak zong kha rak um. Cun tat party hman tik zong ah hin NGO nih khakha lamkaltu ah siin tlangtlaktu siin tuahmi zong um i cun ram pakhat nih tuahmi timi zong khan um ṭhan tikah khin hi framework hi a tlaih ding ah a ṭha bik timi hi a har ngai hi timhtuahnak ah hin. Zeicahtiah cun ram pakhat hna nih cun power a nei deuhmi si tikah cun a hitin nan kal lai ti khin a hei ti ko hna. Kha bantuk khan a si. I an ti ning kha ai lo deuh cio lo. Asinain hi bantuk negotiation peace talk te pawl hi cu a kalnak a kal ning ding tak ahcun kap hnih hnatlaknak te kha kawl a herhmi kha si fawn ṭung. Cucaah cun NGO nih hin cun cu kap hnih hnatlaknak hi an kawl deuh tawn. Kha si tikah khin a dan tlangpi in framework an tuahmi cu zeitindah a si ti ahcun pre-negotiation phase timi state mu khakha cu hnyunghnai sin timi kha pathama sin si. Dutiya a sin ahcun negotiation phase ti sile hnyunghnai a sin ti khin an tuah ṭhan. Tatiya a sin ahcun post negotiation phase ti si. Takhan an ṭhen i i hi a cu hnyunghnai a sin ah hin biatak tein preparation a tuahtu cu host facilitate a tuahtu kha si. Facilitate atu hi kannih hi tonnak an tuah dingmi hi kan zoh a si ahcun tak party nih tlangtlak an tuah dingmi kha si. Cucaah cun hi third party nih a tuah tikah hin pre-negotiation phase ah hin a tuah dingmi cu zeidah si ti ahcun zei bantuk channel in dah kan tuah ṭhat lai timi kha a si tikah cun atu cu third party khin a si cang khakha. Cu third party hman in tuahmi channel biaruahnak kha a si lai timi kha khakha number one ah hi pre ah hin a herhmi kha si. Number two ah a herhmi zeidah si ti ahcun building trust timi kha a herh hi pre ah hin. Cu building trust timi ahcun zeidah si ti ahcun zei bantuk principle put in dah biaruahnak hi tuah a si lai timi mu rule khate kha honesty te pawl mu transparency te pawl um hau mu khate pawl mu eh kha bantuk principle le cun allocation ah khoika zawn ah trust um lai timi te pawl mu kha vialte kha kap hnih nih an zumh khawhnak dingmi cun a phi chuah khawhnak ding ah timi principle le le a hmunhma te pawl hna kha ṭha tein building trust kha tuah a hau kha kha cucu facilitator nih khan biatak tein kha kha ai timh tuah kha a haumi kha si kha a litnak ding ah khin khate kha hika zawn cu chungah cun zei hna dah ti ahcun non violence te pawl hna tel lo ding Juta te le phun le min ta hmuh tein biachim ding thinlung tak tein biachim ding te pawl mu cun hi chungah hin violence um loin ceasefire zong tuah chung ding hi caan chung te cun ti bantuk te pawl hna mu e kha bantuk te pawl kha principle zeimaw rule te kha kha ṭha tein set up hau. Cun hi pri chung ṭhiamṭhiam an a pathumnak ah cun hi facilitator a tuahtu third party nih hin ai timh dingmi cu zeidah a si ti ahcun anmah le anmah kha tonter loin khatlei le khatlei kha amah tu nih khan a va ton chung hna lai, bia ruah chung hna lai. Cucu zei ruangah dah ti ahcun common interest a simi le common goal a simi kha identify tuah khawh ai zuam lai. Mah te khin. Kha. Cucu hmailei ah negotiate ah an luh tikah hnyunghnai an luh tikah zei bantuk pit in thla ka kalpi hna zeitin timi kha a theih khawhnak dingah kha pawl kha pre ah khin facilitator nih khan ṭha tein khoika zawn ground hi dah an khatnak si khoika dah share interest an an neihnak si aw kha vialte kha a rak lehla chung pet kha hau ṭha tein a kalpi khawhnak dingah cucu khakha pre-negotiation state ah khakha a tuah hau tuah herhmi si. Cun negotiation state hnu state kan ti lai cu kha khan a tak ah an hong lut cang lai. A tak in an van luh ṭhan tikah hin an zulh dingmi step panga hrawng um ṭhan hika zawn ah hin. Hika hin. Hi an van luh tikah hin introduction an van thawk lai i cucu introduction an van thawknak khin agenda zei topic dah kan a ceih lai timi pawl kha kha khin chuahpi a hong si lai. Cu an van chuahpinak dingmi ahcun principle a timi vialte hi rule hi kan zumh lai. Pakhat le pakhat upatnak, pakhat le pakhat am zahnak, cun honesty te he biachim ding a si lai timi vialte facilitator nih khin kha khin introduction le vei ah khin ṭha tein a chim pat la kha vialte kha kha vialte kha a tuah dih lai. A theihter pat hna lai. Violent system hman lo ding timi te pawl kha. Kha pawl a van tuah hna lai pakhatnak khan a pahnihnak ah a van tuah ṭhan dingmi cu zeidah si ti ci ahcun presentation of position timi si. Cucu zeidah ti ahcun negotiation hniarhnan hmuh a si a pahnihnak ah hin i a pahnihnak cu anmah le an dirhmun an standpoint te kha yuta te honest tein pakhat le pakhat a text a tuahnak in si loin chimnak kha a pek hna lai. Khakha. Khakha a pek hna lai i an standpoint le an viewpoint tete kha khakha. Cun kha chimnak kha a pek hnu hna khin khatlei khatlei a pek hnu hna khin Q&A biahalnak le answer peknak kha khate zong kha kha khin ṭha tein kha kha a kalpi dingmi kha si. Kha step chungah khin. Cun hika step chung ṭhiamṭhiam a pathumnak ah cun zeidah a si tiah cun generate option timi kha a kal dingmi si. Cucu zeidah a si tiah cun kha an van chuahpimi ah khan zei kha dah share interest i khoika zawn dah common ground an neih khawhnak si timi pawl kha evaluate kha pawl kha an van tuah ṭhan lai. Kha bantuk tete kha. Cu kha an van tuah ṭhanmi ah khan kha evaluate in tuahnak khan zeidah risk danger um kho harnak zeidah um kho hika hin benefit zeidah um kho cun feasible a si kho maw hihi a tak in a si kho lai maw timi kha evaluate vawiphan tungtatnak kha van tuah ṭhan a hau khaka zawn te ah khan. Kha an van tuahnak khan zeidah a si lai ti ahcun ceasefire hi ceasefire agreement kha unau pei kan si cu zei bantuk thil hmanh um kan nih ahcun hriamnam cun a kah lo ding timi hna kha a si kho tak lai maw? Piahtana kan um sual hmanh ah table tu ah kan sual dingmi si ti te pawl hna hnatlaknak kha latluai a si kho tak lai maw? Kha pawl kha vawiphan tungtat kha biatak tein an van tuah dingmi kha a si. Cu hnu ahcun atu ah sa Chan Cung Ceu nih hei nih a van chim bantuk hin atu piahtana hi cu hlan i Kawlram nih a rak kalpimi myohne timi kha le cun dedan rai ah atu i vei ruangah khan buainak deuh kha pakhat kha a van si tikah khin kha kong te pawl hna khan territory control nak ah khin teh zeitindah kan kal ning a si lai boundary zeitindah kan siam ning si lai for example ah hi cu kan ral lian bik cu hi Min Aung Hlaing hi si ko i amah teinak tu dih ka kan chiah lai sihmanhsehlaw tin kan dirhmun kan neih ve tikah a karlak ah kan territory hi lo ti bantuk hna maw ṭha tein khun a theihpi usih hnatlaknak tein hei ti bantuk pawl maw oh territory control lei te pawl hna zong kha kha vawiphan tuk tak kha biatak te khan kha bantuk khan an van tuah ṭhan lai cu a si lo le bana bia political representative tuahnak mu khakha power sharing hna maw for example ah kan zoh si ahcun Mizoram te pawl hna i thil rak cangmi cu nan theih ko kha. Pu Lal Thang Hall nih teinak a hmuh tikah khan Pu Ṭheng Phun lio ah khan negotiation an rak tuah i a tlamtling lo. Zeicah Pu Lal Deng nih a timi cu a ṭhutnak hrimhrim a kan kianh hau a ti tikah a kianh kho lo tikah. Next ah Pu Lal Than Hall a tlin tikah cun Pu Lal Than Hall nih a tlinmi cu Election campaign ah a rak tuah lio ah khan a timi cu kannih cu remdaihnak kan tuah khawhnak ding caah timi kha election campaign ah khan an biatlang a si tikah khin an hong tlin ve taktak tikah Pu Lal Than Hall nih a timi cu kan tlinnak cu election campaign lio i remdaihnak kan kan tlangtar ruangah khan si cucaah cun hi kan kalpi lai a ti tikah thok an van tuah tikah a position pi kha a kianh i Pu Lal Deng kha Chief Minister sinak kha a pek i amah kha Deputy Chief Minister ah a hung tla ka ti lai cu. O kha bantuk pawl hna kha power sharing hna zong kha an hong tuah ka ti lai cu. O kha bantuk hna zong kha um kho lai maw? O kha bantuk tete cun a hnu bik ah cun rich mutual acceptable agreement kha vialte an ceih dih hnu ah khin a puitlingmi acceptable agreement kha zeidah an tuah khawh lai an tuah khawh lai timi kha khakha hika i hniunhnai a sin ah hin a kal dingmi negotiation phase chungah khan a kal dingmi kha si. Cun a pathumnak zawn te kha cu post negotiation phase timi kha si cang i khaka zawn tu ah khan cun kha vialte hnatlaknak an neihmi vialte kha draft an van tuah lai i draft a comprehensive agreement kha van tuah kha si cang lai. Kha kan cun term of condition te pawl siseh, timeline for implementation te pawl kha khakha post negotiation ahcun an van tuah dingmi kha si. Kha an van tuah tikah khin tlamtling tein an van tuah hnu ah khin fehternak le min thutnak kha zong kha van tuah i hika zawn ah hin cun kha zawn ah khin relevant a simi authority an pathum ning tein host he vei he maw two party he maw min thutnak khan tuah lai. Kha pawl tete kha an van tuah dingmi si. Cu hnu ah cun kha an van tuah hnu ah an tuah dingmi cu kha implementation peace talk an neihnak agreement an neihmi vialte kha kha te khin donghter lo khin monitor ṭha tein tuah kha hau i cu an tuahnak ding ah cun kap hnih in maw committee form in a zohkhenhtu de kha mu kha kha monitor tuahtu ding kha kha zeitluk in kan ṭhancho timi pawl assess a tuah lengmang tu ding a zohkhenhtu ding kha bu te committee te kha dirh ṭhan a hau fawn kha tete khin. Cu hnu ah cun piahtana a chuah sual si ahcun hihi cu hinin a zoh lai i hinih zohkhenh lo khawh lo cun hi host he a tel in zeitin ṭha kan tuah ṭhan lai timi te pawl zong kha khate kha kha khan ṭha te khin chiah pek kha a hau. Cucu facilitator a simi third party zong nih ai timhtuah a hau i cun hika lei two party a simi hna zong nih khan khakha ka vialte simin sikan te kha ṭha tein ram le miphun dawtnak taktak he khakha timhtuahnak kha an neih dingmi kha a herhmi si timi te kha a karlak ah a tlamtlingmi thok peace talk a si khawhnak ding ahcun kha vialte timhtuahnak a herh timi te kha a tawinak tein van chim ka duhmi si. Kai lawm ngaingai. Siseh, siseh, a ṭha, na chimmi a ṭha, kan i lawm hringhran. Cuti si ahcun hi kong he pehpar in tutan tonnak tlamtlin khawhnak hnga zeitindah timhtuahnak an kan neihpiak ah a ṭha bik lai timi kong he pehpar in hika hin kan pa Van Lian pa kan van sawmnak a si lai. Hey, ka lawm. Nan chimmi tlam a tling pah ko ka theih ka theih dah lo ka theih bal lomi hna zong tampi a um i cun a si kho lai ma si kho lai lo dah ti ka ruah tikah hin CC le CB an i tong lai an i rem lai i kan kan Laitlang caah ṭha lai timi um kho taktak hnga maw ti ka ruah lengmang tikah hin kei ka tan lengmang nak cu kan fail a si ahcun what are the consequences ti khi ruah cia hau ti ka ruah. Kan awng min lo a si ahcun zeidah cang lai ti kha. Le phung zong ka chim cang ve ve tampi zong ve hawikom sin zong a bu zong ka chim lengmang mi cu Laimi cu unau kan si ti hi el awk ṭha lo. Kan holh tampi aa khat ti zong el awk a ṭha lo. Cun ram hmete ah kan umṭi ti zong el awk a ṭha lo. Cun nu le va aa ṭhimi zong tor le cheng in kan um cang. Ṭhen awk a ṭha lo. Cun Khrihfa kan si cang i unau kan si lawng si loin Bawi Jesuh Khrih thisen ah aa tongmi kan si hoi. Le kha vialte kha a kan tlaitu an si i kan i rem lo i kan i kah kan i thah taktak si ahcun kei ka ruahnak ahcun Lairam cu a um te lai lo ti tluk in ka ruat. Zeicahtiah biatak tein i kap taktak usih law ramchung a ummi cu a minung zong ram sertu zong an um ti lai lo. Cun ram zohkhenhtu kilvengtu zong an um ti lai lo ti tluk khin a cang lai tiah ka ruat. Le mah cucu a cang lai ti theih ko bu i kan i rem lo ti peng hi kei cu a CC zong mawhchiat tlak an si, CB zong mawhchiat tlak an si tiah ka ruah. Nan awng min khawh lo si ahcun san nan tlaih lo ka ti hnga ka ti ṭheo. Vei ah i kap taktak usih law CB le CC hi i kap taktak usih law kan awng min lo peace talk kan awng min lo i kap taktak usih law khuazei hmanh a him lo cu. Minung zong kan him lo, ram zong a him lo. Khuazei ram, khuazei hmun hmanh a rim a himnak ding um lo. Ramdang i a ummi vialte zong hi kan thinlung aa ṭhen dih lai. Kan i rem lo chin leng ko lai. America ummi hmanh hi tampi a kan ṭhihkhaih ning khi si. Cucaah cun the consequences of failure kan awng min lo timi a chuak dingmi khi ka zoh tikah thinlung an neih ko cio si ahcun kan ram kan dawt ko cio si ahcun mah hi cu kan hrial awk si ko ka ti ko. At any cost zei bantuk i sacrifice herh zong sacrifice deuh usih. Ana nan i cuh a si ahcun ana i cuh lo in um, um ko. Laimi kan thih dih nak in cun. Cun Bawipa i ti upat tlak si ding i dirhmun nan i cuh vialte zong kha chiata rih deuh u. Laimi kan thih dih nak in cun. Uktu nan si i nan i cuh i Laimi an thih dih hnu nan uk cu ho khi dah nan uk lai? Lai Lairam vutcaam a kal ciami khi man an uk lai ti ruah a hau. Le cucaah cun Laimi kan dawt taktak a si ahcun mah cu lamdang um lo, we have no choice but peace tiin ka ruah ti si ko. Mah cucu khuazei dah kan i thim deuh ti kha thinlung ngeimi paoh nih cun kan kan hngalh awk a si tiah ka ruah. Cucaah cun CB in si zong ah CCC zong ah i thah le i kah le i nawn le kan ci hmih nakin cun aho paoh hmanh nih kan ram cu va hruai hna seh a ṭha deuh lai ti ruah a hau. Mah khakha a biapi bik ah kei ka chiahmi cu a si. Cucaah cun CB nan si zongah CC nan si zongah a dangdang kan nan kan si cio zongah kan ram kan dawt ah a si ahcun kan ca i biapi kan timi zong kha chia ko usih, sacrifice tuah ko usih. Vei mi hruaitu si i tim lengmang hlah usih. Midang zultu tu si deuh usih. Mah kha khan kan lam kan nung lai, kan lam a tluang lai. Le ni khat khat nainganzi ṭha te a hong chuah si ahcun nainganzi tu ser cio i nainganzi election i cuh ding si ko cu hriamnam in si lo. A bian i ceih ding te, te si ko. Bluetooth nih an in thim hna si ahcun aho paoh nih kan ram cu uk ding si. Atu cu Bluetooth thim lomi nih hriamnam tlai zau in mi uk nan i tim cu si kho lomi tiah ka ruat ko. Mah khakha pakhatnak. A pahnihnak ka ruahmi cu vei ah USCC kan ti United States Chin Coalition ti kan phuan i Laimi ne pakua pastor kan tampi minung 30 40 kan um i mah cu zong ka chim cangmi cu Laimi unau kan si, Khrihfa kan si, kan i dawt, kan i hria. Le kan i rem lomi hi unau aa rem lomi kan si, kanmah karlak ah remh kan hau. Kan remh khawh ko lai. Unau pe kan si cu, Khrihfa pe kan si cu, ram hmete a luam pe kan si cu ka ti peng. Le mah cu lio i AA nan sawm hi a hmaan lo ka ti hna. USCC lio zong ah cun. Zeicah tiah cun unau aa simi cu innchungkhar aa simi cu misingpi va roih va sawm awk si lo cu. Kanmah unau chungkhar nih remh ding si. Le cucaah cun aho zong nih CB nan si zong CC nan si zongah aho party nan si zongah AA cu sawm lo ding tiah ka ruat ko kei cu. AA sawm hi palh a si tiah ka ruat ko. Le mah khakha mi tampi nih na palh nan ka ti lai okay ka lawm ka palh ahcun Sihmanhsehlaw atu tiang ahcun ka palh ah tiah ka ruat kho rih lo. Misingpi we should not invite strangers to settle the brother dispute. Unau karlak hi bia a ummi biatak te kan i suinui ding kan phisin ding lio ah khan misingpi kan theih bal lomi mi zeidah si ti zong kan theih lo Khrihfa zong si lomi Laimi zong si lomi kan sawm kha a step a palh te ka ruat ko. Le cucaah cun atu CB le CC zong bia an i ruah tikah I think AA will be part of it. AA zong nawl a ngei lai tiah ka ruat mah hi ahhin. Le mah kha kha ṭha ka ruat lo kei cu. A pathumnak cu nan kan timi vialte lakah kanmah Laimi nih kan i phisin khawh lo a si ahcun Mizo kan unau nih an phisin hi a ṭha ngai tiah ka ruah. Le an chief minister hrim a ṭan hi kei cu ka upat ngai. Mah khakha kanmah unau an si ve Mizo cu. Kan holh tampi aa khat, kan thi tampi aa khat, kan ram zong aa peh dih. Le mah khakha Mizo nih biatak tein an tlangtlak hna hi a hmaan tuk. Thla zong ka campiak ṭheo hna. Cun ka moral zong ka support ngai hna. Cucaah Mizo le kan unau Chief Minister a bik in kan tlangtla ko u law retheih a hauh si ahcun nan rethei ko seh. Ningzah phorh zong a um ding si ahcun phorh rih ko u. Liampal zong um zong rak liampal rih ko u. Mitthli tlak ding um zong rak mitthli tla rih ko u. Nikhat khat cu kan chun a um caan te lai, zan cu si bal lai lo, chun a chuak te ko lai tiah ka ruat. Mah cu ti kan awng min lo a si ahcun a hramthok i bia khan vong kir selaw. Manipur ram i Meitei le Kuki pawl an i dohnak ka rel ka voi tikah veikhat hna cu Kuki pawl an ti ma an thah hna i 87 veikhat phum an phum hna. Le mah khakha ram pakhat a ummi unau bantuk um ṭi ding aa rem hnga dingmi an i kah tikah mi tlawmte veve chung minung kha zatzat an thih tikah khan nun hi a fawi ti lomi khi a si. Le cucaah kan awngmin a hau. Kan awngmin lo ahcun lamdang hlei kan nei lo timi kha i fiang u si law sacrifice a herhmi vialte cu hlonh a herhmi, kaltak a herhmi, cun mah hi cu um ko seh timi ka duh ngaimi si ka nain ti bantuk ei ṭhutdan kaltak herh sin i kaltak ko seh. Mah khakha kan nunnak ding si ahcun a ṭha deuh kan thih dih dang khan cun ti tiang kha ruah hau tiah ka ruat. Le cucaah cun biatak tein kan i biatak ko si mah hi kong ah hin kan thih kan nunnak hnga kong a si caah i biatak ko si law lamhlei kan nei lo, we have no choice but peace ti kha kan i fian ciar a hau tiah ka ruat. Ka lawm. Sal bik na kan sawm kan i lawm tuk ka lawm. Pathian nih hna seh. Sese kan pa bik nih atu bantuk in na lung ummi nang kan van ruah i kan i lawm taktak. Cuti si ahcun hika hin Reverend Dr. Chan Chum hei kha ka van sawm lai i nangmah zong nih hi kong he pehpar in na hmuhning van chim dingin kan van sawm colh ko lai. Hey, siseh ka lawm. Kan Reverend Dr. Stephen Hre Kio, Pu Hre nih a chimmi kha a tling dih ko i a tling cikcek khi si i mah khakha kaphnih hruaitu nih an ruah lai ti zong ka zumh i ti tutan hi ruahchannak tampi ka ngei. Laimi biaknak lei kan pa siseh, vai zei dangdang lei zong kan pa tiah kan i ngaihchun hi amah lawng a dammi a kan i ngaihmi bantuk ah a um cang i bia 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 roling bia rovih bantuk a biapi taktakmi a kan chimhmi a si tiah ka ruah ka ruah i nih zong nih ṭha tein kan ngaihpiak hna sehlaw cu daihnak cu kan ngei kan hmuh hrimhrim ko hnga ti kha van chim ka duhmi a si. CBC USA civuipi ah nikum ah thawngṭha chim bantuk cawnpiak bantuk an rak ka fial lio ah hin ka rak chimmi cu thih maw nan duh nun timi ka rak chim i thih dih kan duh si si ahcun i ṭhen dih i i tuk dih si ko. Nun duh si ahcun ngawl hau. Cu lam pahnih lawng cu um i thihnak lam maw kan zul lai nunnak lam timi kha cu lawnglawng cu um ko timi kha ka rak chimmi si. Nolh ṭhan ka duh ko. Zei lam dah kan zulh ti kha tu hi zapi nih kan hmuh i keimah ka hmuh ning in cun atu hi cu thihnak lam lei a zulmi kan lo tiah ka ruah. Thihnak lam lei kan zul rua tiah ka ruah i stop a hau. Nunnak lam lei ah kal kan hau ti hi tuzaan zong a van chim ṭhan ko ning la ti. Hi tutan an va ceih dingmi ah hin kei ka duhmi cu ka chim cang bantuk khan CC nih Chin ram luatnak ding caah plan le strategy an ngeihmi le CB nih Chinram luatnak ding caah strategy and plan an ngeihmi bak lawng kha va ceih hna seh ti ka duh. Zeidang kong cu ceih bak hna hlah seh ti ka duh. Tawng bak hna hlah seh. Zei ruangah ti si ahcun teinak kan hmuh le cangka tein ṭha tuk in i ceih khawh a si ma kha. Ṭha tein kan i ceih kho dingmi a si. Kha kong kha va tawng bak rih hna hlah seh ti ka duh. Zei ruangah ti si ahcun ram sernak kong va ceih len le territory hmunhma kong va ceih len ah atu ah khin kanmah nih kan kan uk khawh hlei ṭung lo khi khi atu khi Kawl ralkap i sac ralkap tang ah pe um ṭhiamṭhiam ko i cu karlak ah cun atu ah khin khiti va ceih si khan cun kanmah kut ah um tikah kanmah nih kan ceih te lai cu. Tu kanmah kut ah um rih lomi kha khati khan va ceih rih ding a si lo i mah kaa zawn ah hin kei cu kan i palh rua ti hi ka hmuhmi si. Luatnak lam pahnih an ngeih veve mi kha va ceih hna seh law kan tlamtling bak lai ti kha ka zumh. I cu luatnak lam, cu teinak lam belte ahcun a biapimi cu kanmah lawng nih kan i thazaang dermi kan si cio caah i theih bakmi cu theih bak ningmi cu thazaang a der ciomi kan si caah hin vai zei kan ti lai bawmtu tu cu kan hau ko lai. Fiang ko mu bawmtu tu cu military alliance cu a hau bak ko lai ti cu ka zumh. Khi khi zawn te ah khin Chinmi hriamtlai le hriamtlai hi military alliance ahcun a hmasa bik ah i tuah hna seh ti ka duh kei cu. Kanmah lawng nih kan rak tei lai ti cio kan ti kho hlei cio lo hi an ti kho cio lo kan ti kho cio bak lo hi mu. Cucaah cun military alliance kong ah hi i ceih hna seh law Chin hriamtlai pawl zeitin in dah alliance kan tuah lai timi hi kei cu agenda ah luatnak ding ca lam an ceihnak ah hin hi agenda ah hin hi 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 va ceih hna seh law ti ka duh. A pahnihnak ah si atu ah kalpimi CC nih tahchunhnak ah KIA ti bantuk he hi vai alliance tuah in heh ti ra an do timi a um ko. Mah cun CB nih atu hin hmuh bantukin AA hei ti bantuk PDF hei ti bantuk he alliance tuah in atu hi luatnak lam ah an cawlcang timi cu hmuh a um ko. Kan hmuhmi si mu. Hika zawn te hin chim duhmi pakhat te ka ngei. Zeidah si ti si ahcun atu hi US nih Biden Joe Biden chan ah Ukraine hi ṭha tuk in a dirkamh. Ṭha tuk in a dirkamh tikah Russia nih hin a nawl kho tuk lo. Sihmanhsehlaw atu ah a cangmi cu uktu hruaitu an i thlen bakin Ukraine hi Russia nih a dirkamh ding le dirkamh ti lo ding aa fiang ti lo. Cucaah cun Ukraine nih atu i an tamra pa nih a chimmi cu zei si ti Zelensky nih a chimmi cu mu Europe European hi zei kan ti lai kanmah tein a ṭhawngmi military kan ngeih hau ti bak ko. A ti bak ko cu ṭha tein chim bak ko cu. Zei ruangah ti si ahcun US nih a dirkamh ti lo si si ahcun anmah Europe Europe kha European Union anmah kha military a ṭhawngmi an i kilven khawhnak ding bak kha a chim bakmi a si. Cucaah cun kannih zongah a fiang bakmi cu hruaitu an i thlen sinah military alliance kan ngeihmi pawl he an i thleng kho tuk. Aa thleng kho tuk. KIA he zeican kan kalṭi khawh lai a fiang bak lo hi. AA he zeican kan kalṭi khawh lai a fiang bak lo. Military alliance timi pawl cu Kawlram sining fiang lo in ka chim hmanh lai. KIA nih i a rak bawmhmi hna, a rak sersiammi hna TNLA te pawl le MNDAA ti mah hna pawl hmanh her ko tu khi an buai tuk cang khi. An buai tuk cang khi. Cucaah cun anmah sin i training a rak lami hna hmanh he dawk atu hi buainak KIA te pawl, TNLA te pawl, KIA MMDA an buai tuk cang khi. Cucaah cun langhter ka duhmi cu military alliance timi a rak um timi bak kha dakaw atu ah an buai ko khi. Zeican an kal khawh nan hmuh kan hmuh ko. Cucaah cun langhter ka duhmi cu midang he cawlcangh ṭi military alliance tuah in kan kalmi hi zeican kan kal khawh lai ti a fiang bak lo. Kanmah chung in kan ṭhawn lawnglawng ah kanmah chung i kan i fen kan i fun khawh i kan ṭhawn lawnglawng ah hin kan future a ṭha, kan hmailei a ṭha. A fek fuan lai ma khakha. Rinh awk a ṭhami si lai. Atu ah kan kalṭimi kan hawile pawl he hin zeican kan kalṭi kho lai timi hi ahohmanh nih chimh awk ṭhami si lo. Hruaitu an i thlen sin policy aa thleng kho tuk. Anmah an tlam a tlin si si ahcun nangmah kha zeitik hmanh ah first na si bal lai lo. First kan si bal lai lo. Cucaah cun military alliance kong zong ah hin bawmtu ṭha cu a herh ve lai nain kanmah chungah atu ning in cun zoh ta hmanh u law Kawlram i atu i kan cawlcangh ning te khi zoh ta hmanh u law military alliance hmanh hi tam tuk kan herh ti lo cu. Zeiruang ti si ahcun anmah le state cio nih an rak doh tuk tikah kanmah state i a ummi ralkap hi kanmah i dotu nak an tlawm deuh cang cu. Mipi nih le kan nih an kan bawmh cu. Cucaah cun bai military alliance man hi miphun dang hi kan herh tuk ti lomi a lo pah cang cu tu hi. A ruang anmah hmun in an rak doh dih cio cang. Anmah hmun in an rak doh dih cio cang. Kanmah hmun i um hi kanmah nak tlawm deuh mi an si cang. Cucucu tuzaan ah hin langhter ta ka duhmi a si i vai luatnak lam ah hin kanmah chung i military alliance kanmah chung hin zeitin in dah timi kong hi va ceih hna seh. Luatnak lam ah hin kan nih plan mi hi si nan nih plan ni kan nih plan hi si timi kha ceih ṭi hna seh. Cucucu atu i military alliance kan ngeihmi hna pawl hi cu zeican kan kalṭi khawh lai a fian lo caah hihi cu second priority ah chia ko hna usih law cuticun tutan ah hin a ṭha tein an va ceih a si si ahcun cu nih cun hlawhtlinnak a kan pek bak lai ti hi kei cu ka zumhmi a si. Cun tutan ah a pahnihnak te van ceih chap hna selaw ti ka duhmi cu Chinmi nih union nih kan dirhmun hiti hin kan duh timi tu va ceihṭi hna selaw ti ka duh. Miphun dang he union i kan umṭi dingmi ah federal union kan umṭi dingmi ah hin Chin miphun i constitution kan duhmi le kan dirhmun cu hihi siseh ti tu kha anmah nih vai va ceihṭi hna sehlaw cuticun union i atu i an kal i an i ceihṭimi constitution an va tuahṭi tikah khan hihi kan duhmi tu a si timi tu kha ṭha tein va chimṭi hna sehlaw va ceihṭi hna sehlaw cu pahnih ṭha te an ceihṭi si ahcun tutan hi hlawhtlinnak bak kha a um lai ti hi kei cu ka zumhmi te pei van chim ka duh ko, van langhter ka duh ko. Siseh, kaa lawm. Siseh, nan van chimmi a ṭha tuk hringhran. Tuzaan i kan biaruahmi, kan chimmi hi kaphnih lei in CB lei an si zongah, CC lei kan pa le an si zongah tuzaan nan chimmi hi an rak ngeih ve te ko lai ti zumhnak ka nei i tampi a bawmhchan hna lai ti zong kha ruahchannak ka ngei. Atu zaan ah hin se biahalnak a dih ka an cun pathum te kha a si ko i pahnih van tang i kan pa Van Lian pa zong tuzaan cu zeiti si khom ah a dongh tiang te kha van kan ṭhutpi khawh kha van kan zuam ko law timi te kha karlak te ah khan van le van sawm than ta kha ka van duh i cuti si ahcun next question ah van hal kan van duhmi hna cu Naitan ah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma US a rak rat lio ah a chim bantukin Kawlram hi fail country siseh law zei dirhmun dah kan phanh khawh, zei dirhmun dah kan phanh hnga timi te hi hmailei kan van kan dirhmun blueprint kan van hmuh khawhnak ding caah khan mah cucu thazaang peknak bantuk zong in a si a karlak ah kan van cuanh khawhnak hnga ding caah khan van hal kan van duh ta hna i hi kong he se hika lei hin round table bantuk khan ka van kal ko lai. Pu Cung Lian Bik nih hi kong van chim hmasat ding in khan kan van sawm. Siseh, kai lawm. Si atu nai i question pahnihnak zawn te ah hika i kan pale nih an van chimmi kha van peh ṭhan ka duhmi cu atu i thok um dingmi hi kanmah le kanmah kar a si ko caah a fail dingmi kha a si thiam bak lomi a si timi te kha khate kha van nolh ṭhan ka duhmi si mu. I cun atu na question le cun van kal u selaw. Si, Atu Mizoram kan unau CM siseh, Mizoram kan unau hna nih siseh, kan cungah dawtnak le siaherhnak le kan unau pei an si hi tiah thinlung an neihmi hi atutan a lang taktak. Remdaihnak kan kar ah umnak dingin an i zuamnak siseh, hika Mizoram ah harsa kan tonnak ah a kan zohkhenh ning, a kan don ning siseh, Bawipa tu nih thlua cing kho hna seh timi kha ka han van chim ka duh. An cungah kan i lawm taktak. Hi kha lio i Pu CM US a rat lio a bia te kha tlawmpal cu ka van ngeih ve. I na ti na cha in atu lio kan dirhmun hi fail country ah Kawlrampi hi a tla khomi a si timi kha a chim duh deuhmi kha si. Khakha a tlak sual si ahcun Pathian nih hin kannih hi British nih ramri an kan ṭhen i a dangdang ummi kan si tikah hin hmunkhat te ah Pathian nih umṭinak caan ṭha a kan pek zong a si ko lai ti zong tiang khin kha bantuk phun khin a bia kha a kalter. I khakha ruah ding um ngaingai ka ti keimah zong. Zeicahtiah cun Kawlram hi fail country ah a tlai lai lo tiah chim khawh si lo. Nihin ah Syria zong hi fail country si cang. Terrorist kan timi hna tapung deuh nih an van lak tikah aw misual pa kut cung in kan luat cang ti an ti nain Syria hi atu kan zoh ṭhan lengmang tikah cun no set anmah kar Tainta tapung kar tete ah ram a cuhnak le a hnelnak le a thah a nawnnak atu tiang um peng rih. Khatlei kam ah Syrian National Army timi Turkey nih a hruaimi hna phu le cun Syria Democratic Force timi ethnic alliance fa tete pawl a tuahmi pawl hna US nih a support mi hna cu hna pawl kar tete cun buainak um peng rih tu tiang hi. Cucun atu tiang a consequence a dai kho lo. Cucu fail country a sinak cu si ko. Cu ve bantuk cun kanmah zong kan si kho ve. Zeicahtiah cun Taluk dirhmun hi kan zoh tikah Taluk hi a van a sukhalh deuh tikah hin Min Aung Hlaing ṭhawn taktak ding zong kha Taluk nih hin a duh lo. Min Aung Hlaing kha van tluk cikcek i federal democracy van dir ding zong kha a duhmi kha lo lo. Zeicah kha nginawng pathum hna an fonh i an ṭhawn ngainak zong kha Taluk ruangah a si ko cu mu. Cun lasu bang hna kan nan pek ṭhan hna la van titu zong kha Taluk ṭhiamṭhiam si ko cu. Cucaah cun Tuluk dirhmun hi zoh tikah hin a fiang ngaimi cu aho hmanh ka ṭhawng loin tihin a ṭhenṭhek um ko in Kawlram resource pi khi amah duhning poah nih manipulate tuah ding bantuk kha kha bantuk kha a duhmi kha lo Tuluk hi. Kha dirhmun a si tikah hin thil um khomi cu kannih Kachin le Chin le Karen te pawl nih cun Taluk nih duh chung manipulate tuah ding kha kan duh te lai lo. Cu tikah cun tuihuih ni tein rian a ṭuan khawh ṭhan dingmi cu amah ai bochanmi, amah a nawl ngaimi pawl hna hmang in kanmah le kanmah nature le colony a tuahnak tiang hmanh khi a chok kho ṭhan te dingmi khi si. Cucu a chok kho lai lo tiah kan chim kho lo. Cucaah cun khakha fiang tein Pu CM nih khan a rak hmuh chung cang rua dah ka ti. Cucaah cun kha tiang hmanh kan preparation tuah a herh tinak zong kha si lai tiah ka ruah. Cucaah cun khi dirhmun kan phanh sual si ahcun Taluk tang umnak cha cun kanmah nih cun India he a kop kha kan duh deuh te ko lai dah ka ti democracy simi he cun. Cu belte cu khi dirhmun kan va phanh taktak sual a si ahcun fail country tak kan phanh sual si ahcun India he kop deuh kan duh tik zong khin India tangah state pakhat bantuk um kha cu kan na thim dingmi si lo ka ti keimah cu. Kan na thim dingmi tu cu atu Nepal bantuk le Bhutan bantuk mu. Sovereign country si ve ko ṭung in India nih security a lak piakmi kha bantuk tu khi hei si kho u si law timi khi a bia kan fail country kan si sual ahcun mu khakha khi tu khi kan i timh dingmi si ka ti. Cun free trade atu anmah i tuah bantuk khin mu kanmah North America i cu hlan i kan rak an rak hmanmi free trade bantuk khin titu khin siselaw a ṭha hnga timi te kha cucu fail country kan si sual ahcun timi kha option te kha hati vei sawsawh ah lam tampi cuannak ding te khin van chim ka duhmi si. Kai lawm ngai. Siseh kan i lawm. Se Reverend Dr. Chan Chum hei hi kong he van chim ding ah nangmah van in sawm ko ning law. E, siseh ka lawm hika hin kan kan pa kan u simi nih fiang tuk in a van chim i option pakhat ṭha tuk in a hong lang kan i lawm taktak. Kei cu David Steinberg nih i Professor Asian Study Georgetown University ti atu i Washington DC a ṭuanmi pa nih khan fail state kong a ṭialmi te kha ca ka relmi um i mah kong tu cun ka von chim lai i mah khan reflect van tuah di kan hmanthlak pi van zoh te ding kha ka duhmi a si. Hi pa nih ca a ṭialmi a chimmi ah cun zei si ti si fail state i pakhatnak cu defense ṭha tein a la kho ti lo ti. Defense lei khi ti humhimnak lei khi ṭha tein a la kho ti lo ee ti pakhatnak ah. A pahnihnak ah timi cu rule by law timi um ti lo ti. Hi law in uknak timi kha a um ti lo ee a ti. A pathumnak ah a ṭial ṭhanmi cu sense of justice dinnak timi khin dinnak biaceihnak khi ti. Mah khikhi na vai hmaan zongah hmaan lo zongah vai khi bia a hmaan min va ceihnak khi hmunhma khi um ti lo ti. Mah cun a palinak ah timi cu reasonable education a ti i vai khi fimcawnnak lei ah ṭha tein aa pe kho ti lo ti, a kalpi kho ti lo ti. Mah cucun a panganak ah timi cu si ti si cun social and economic security a ti i economic security a pe kho ti lo ee a ti. Mah cucun a paruknak ah a ṭialmi cu internationally acceptance stance ti ramdang nih cohlan cohlannak hi a um tuk ti lo ti. A min in cun um ko nain ramdang nih an cohlang tuk ti lo ti. Kha paruk bak kha a um si ahcun fail state ti khawh si cang tiah khan a ti. Mah ca cun mah kha a ṭialmi te kha ka rel hnu khan Kawlram kong kha ka zoh ve lengmang tikah defense hi a ṭha ti maw ṭha ti lo nanmah nih hon ruat cio ko la mu. Mah cucun rule by law timi phung in tu hi kan i uk ti maw uk ti lo. Mah cucun sense of justice justice in atu hi thil a kal kho ti maw timi kha biaceih zung te hna um ti lo ning mu. Mah cun education te hna a ṭhat ti lo ning, a va um khawh ti lo ning khi nan hmuh kan hmuhmi si. Economic hrimhrim cu dollar fangkhat i khi zetzat a si cang cu economic khi vei a si kho bak ti lo cu mu. A fiang bak mi cu. Laimi zong phaisa kua hna lo sala a si kho kan fawi ti bak lai lo. Mah cun ramdang zong ah hin an cohlang tuk ti hna lo hmuh hi si ko. Cucaah keimah nih ka hei tuakmi cu David Steinbach nih a ṭial ning in cun Kawlram hi fail state sinak ding caah a nai ngaimi khi a lo cang. A nai ngaimi a lo cang. Cu fail state kha hna pawl a pek khawh ti lo sin i result ummi tiah a van ṭialmi cun internal violence a ti. Internal violence cu khi ram chung i pakhat le pakhat i tuknak i buainak khi buainak khi a tam ngai cang ti. Atu zong khi PDF karlak ah siseh, macun Taita kanmah karlak zong a hriamtlai karlak zong ah siseh, kanmah Chinmi chung karlak hmanh zong ah khin violence um pahpah hi cang hi mu. Khi hna pawl hmuh tikah hin fail state i a result fiang bak cang. Corruption atu lio ah corruption khi umtu ning khi zoh cang ulaw zei dirhmun kan phak timi nan hmuh ciami si cang. Crime baska cung te hna duh tawk ten i tlaih si cang cu mu. I thah si cang. He a tlik si cang, thil i chuh si cang, sui te hna bauh si cang. Khati bantukin duh ning paoh cawlcangh khawh si i a duh paoh nih inn va khang hna sehlaw ralkap a duh ning paoh in cawlcangh crime a tam tuk cang. Poverty, poverty lei sifahnak lei ah hin a result bak ah khin zoh u law rawl ei awk din awk a ngei lomi an hal tuk cang khi rian bak um lo cu mu. Rian um lo nan thil man van a tawng cu. Kha hna pawl cu crime tuah le lo ah zeidah um ti lo cu corruption tuah lo um ti lo cu violence in an paw ca cu an kawl hau cang cu. Mah cucun result ah a chim rihmi cu infrastructure hin a rawk dih ti, building lei a rawk ti, road, communication road bak hi a rawk an ser kho ti lo ti. Mah cun power supply, electric a ṭha tein an pe kho ti lo ti. Khan ha pawl i David Steinberg nih i vei a ṭialmi fail state timi a ṭialmi fail country kong a ṭialmi ah hin Kawlram hi vei zei kan ti lai kha chung khan a tla nawn khi si cang. Kha chung khan a tla nawn si cang. Cucaah langhter ka duhmi cu kha kan pa nih a hon chimmi kan u nih chimmi Mizoram lei i khi bantuk hi zei kan ti lai sovereign nation in vei va um maw hei ti bantuk te hna kha option pakhat cu a vong si hnga i keimah nih kai ruah ve mi pakhat ah khan cun atu ah hin kha bantuk i fail state fail country kan phak a si si ahcun vai mah bantuk option one atu nai kan pa nih a chimmi lei kan kal khawh lo a si si ahcun kanmah chungin defense a ṭhawngmi military a ṭhawngmi pakhat kanmah ram humhimnak a pe khomi pakhat kan ser bak a hau bak. Mah kan ser lo cun kan lo bak preparation ca mu. Strong military a ṭhawngmi defense force a ṭha bakmi kanmah huhimnak a pe khomi kha kan i ser khawh lo ahcun kan lo lai. A ruang cu the CTC ahcun fail state paoh a chuakmi cu atu nai Syria kong te ban chim kha ti. A ṭhawngmi paoh nih uk kan phan lai. A ṭhawngmi paoh nih uk kan phan lai tikah meithal ṭhawng ngeimi paoh nih uk kan phan lai tikah defense ṭha te military a ṭhawngmi kan i ngeih khawh lo si cun kan lo bak. Preparation ngeih kan hau mak kha. Atu Palewa kan hei chim lengmang ti. Palewa khi a hlan ah Kawl nih an uk hei ti ko usih. Kanmah nih kanmah kan Chinmi kan um nain Palewa nih an uk. Palewa khi Kawl nih an uk. Atu ah Palewa kha Chin kan tampi kan um nain AA nih an uk lawng si ko cu. Uktu an i thlen lawng si ko cu. A ṭhawngmi paoh nih uk si ko hi. Kha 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 fail state i a sining si tikah ṭihnung ngai. Defense ah a ṭhawngmi preparation bak kan ngeih hau. Cun rule of law timi uknak phunghram kanmah te aa kilveng khomi bak kha i ngeih kan hau kha. Mah kha i sel khawh lo a si ahcun kan lo bak lai. Cun education a rawh dih cang lai caah reasonable education i pek khawhnak ding tuaktan kan hau hnga. Cun economic security kha tuaktan ṭhan hau hnga. Kha hna pawl kha kanmah cung lawng te hong um dingmi si tikah hin atu hi vai zei kan ti lai a vai ngai cu biatak te thluak fak he tiah khuaruah khuaruah hau phun khin a um lio te a sinak kha van langhter ka duh i international acceptance ah hin ramdang nih an kan cohlan nak hnga ding ca zong hin fail state a si i money kawl phaisa cet a ngah ti lo si ahcun zeidah kan hman lai cu zong cu ruah a hau. Tahchunhnak ah India i rupee maw kan hman chung lawlaw hnga thil kan zual te hna hin atu ah hin rupee pungsan tun maw kan hman cang hnga hman te lo ding phaisa kan hman peng cu kan lo lai cu mu. US dollar dah lai lei ah voksa an thai tu hi US dollar an zual ve cu hika lei dollar fangkul in cuai khat te bantuk hlei nga te bantuk an kan pek i kha bantuk in option dang kan hman ding mi phaisa kan thil i thlen cu kan kal khawh lai lo caah cu tiang cu zeitin in dah kan kal hnga timi pawl kha von ruah a haumi an si. Kha pawl kha cuti a tlangpi in von zam ko ding ka ti. A donghnak lei ah ka von fun te lai i kha kha a sining te cu tiang te cu von langhter ta rih ko ning law ka lawm. Se se sia chum na van chimmi a ṭha taktak se kan i lawm. Se ka hin kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio nangmah kan van sawmnak caan si lai. Ei, ka lawm. Atu i Dr. Chan Chum hei chimmi kha Holh dah ma kan theih khawh ti lo ee. Kan thei lo ma? Kan theih ko, kan theih ko. Eh, atu vei Dr. Chan Chum hei chimmi kha a ṭialtu David Steinbach kha a cauk kha ka rel lo nain keimah te nih sa Albik Lian nih fail state timi a von chim khan keimah te nih ve ka von i note ve le ka ruah ning cu Kawlram hi fail state a sinak sau cang ko ṭung tiah keimah te nih ka chuah. A ca ka rel lo nain ka thinlung chung ummi ka ruah tikah what is a fail state ti tikah cun Kawlram he an tling ko lo ma tin ka ruat. Pakhat hnu pakhat ka van i ka van i ṭial i ka van i ṭialmi cu fail state ti ahcun an uktu kha dictator an si peng tiah ka ruat. Lai Kawlram cu pakhatnak kan si, kum 60 leng kan si cang. A pahnihnak ah kan ram kha ram sifak bik an kan tuah. UN ah survey an tuah i 1987 ma si. Vawleicung vialte lakah a sifak bik pasarihnak kan ngah. Le ma cu Kawlram cu facang ei cawk lo chuah tawnnak Southeast Asia kheng an ti tawnmi cu dawkaw sifak bik an kan chiah cu. Pathumnak ah Vei ah freedom zeihmanh um hlah. Political freedom zong um hlah, religious freedom zong um hlah, social ve freedom zong um hlah, education freedom zong um hlah, zeihmanh freedom umnak um hlah. Cun palinak ah kan education cu 1956 hrawng ah Rangoon ah college ka kai i Rangoon University graduate cu London ah direct in luh khawh a si college ah. Atu ahcun zoh u law khuazei hmanh ah kan lut kho ti lo cu. Kan education a nginh zia cu a um lo tluk si. Atu tu chan hna cu college hmanh um ti maw, university hmanh um ti maw? Cu tluk ah cun kan phan. Cun morality ziaza le ruat u law zeitluk in dah nawhthu a tam, corruption, bribery zeitluk dah a tam. UN in vei survey an tuah hoi tikah khuazei ram dah corrupt bik ti an ren ceih tikah pakhatnak ah Sudan ngah, pahnihnak ah Kawlram kan ngah cu. Cu tluk cun morality is a rawk. Cun a dang pakhat cu it's isolated by the world. Vawleicung vialte nih an hrialmi ram, an letkhan lomi ram. A letkhantu cu pali nga te, a dang vialte nih cun zei an rel lo, an hrial ti sehla. Cun kanmah Kawlram chung minung lila nih dawk a cozah cu kan huat cu. Cozah a duh ngaingaimi ralkap lei an chungkhat pawl dah ti lo, Kawl cozah duh ngaingaimi ho dah um. Cun a dang ahcun lih an chim peng cozah nih. Tahan ah khin palik a um i senthum a si. Pension lak in a chuak ka tuan. Ziah tuan ah na chuah an ti. Kan cozah nih lih an chim peng i ka celh ti lo ka chuak a ti. Mah cun voikhat cu tidin ca a cawk i a rel i ziah tidin ta cun a cawk tiah an hal i zei lih dah an chim ṭhan ti rel ti va theih duh ah ka cawk a ti an ti. Le cu tluk cun pei ramchung minung nih kan hua lih an chim dia kan theih tuk cang. Cun a dang anmah military lei general vialte cu a rum bik an i chuah i midang vialte cu Laitlang hna cu sifak bik an kan tuah. Le cucaah cun a dang a donghnak ah cun government could not supply what the future the citizen needs. Anmah ram chung a ummi nih an herhmi an ei an hruk ding vialte kha cozah nih an supply kho ti hna lo. Kha vialte kha fail state ah keimah te ka van ruah tikah si caah Kawlram cu a tling ko tiah ka ruah. Le Syria bantukin an tamada a le rih lo cu fang kan si. Cucaah cun mah kha Kawlram cu fail state a si ko tiah ka ruah caah Laitlang tah zeitindah mana bia Min Aung Hlaing cu va le sehlaw ralkap cozah khi va vei va dih hna sehlaw atu an a har si tiah ka ruat. Laimi ta zeitin ti a rat tikah pakhatnak ka thinlung chuakmi cu atu bantukin CCSCB ti kan i rem lo ahcun we are already in failed state. Tiah ka ruat. Kan Laitlang zong Chin state cu it's becoming a failed state. Mah kha kan hrial khawh chung hrial awk si. Zeitindah kan hrial lai, zeidah kan step kan lak lai ti cu chan chung he chimmi kha tam tam ṭha ngai ka ti kha. Mah kha state kan phan. Le cucaah cun fail state Kawlram a si i Laitlang zong a si ve ding si ahcun zeidah kan tuah lai ti kha Dr. Chan Chum he chimmi ah khan tampi tling ngai ko tiah ka ruat. Mah kha hrawnghrang kha kan zoh awk si ko. E ka lawm. Se kan i lawm. Se an kan zohtu zong nih khan a dongh tiang van kan zoh ko la a donghnak biahalnak van si cang lai i a donghnak ah van hal kan duhmi hna cu atu kha Tuan deuh zongah khan Reverend Chan Chum zong nih khan na van tenh pah AA kong, cun kan pa Van Lian pa zong nih khan AA sawmmi cu palh bak a si timi te kha na van chimmi te zong kha a um i tuan deuh kan question kha cu CB le CB le CC an i tonnak kong he pehpar in zeitindah an i timhtuah ah a ṭhat lai timi kha a si i atutan kan van hal duhmi hna donghnak cu rianṭuantu hruaitu leader vialte an si ah kanmah mipi kan si ah zei bantuk timhtuahnak hnga dah atu kan dirhmun tein hin ruah le timhtuah kan herh timi kha ka biahalnak a donghnak van si lai i cu he pehpar in van tenh chih ka van duhmi cu nihin kan dirhmun ah Chin miphun kan khuaruah ning hi zeitindah si ti si ahcun kan bungyan tu hi sek Kawl ralhrang he a si tiin a ruatmi kan um. A cheukhat nih AA hi kan ralhrang bak a si tiah a ruatmi kan um. Aho set hi dah kan ral taktak a si ti identify kha 100 ah 100 in kan tuah thlu kho lo. 50-50 kan si ti ko usih law nihin kan dirhmun ahcun kha dirhmun kha kan si i tuzaan ah kan pa le pathum van hal kan duhmi hna cu aho set hi dah kan ral taktak a si timi hi identify rak kan tuahpi kho tuah u law tuah awk a ṭha maw, chim awk a ṭha maw, hmailei ah zeitindah kar kan hlan awk a si, CB le CC zong zeitindah hmunkhat te ah an kal i AA kha hnuchit ding a si ahcun hnuchit awk a ṭha lai maw? Asilo sicun align kong he kan van chim a si ahcun ralhrang he zong hin align tuah awk tu hi a ṭha deuh lai maw? AA hi dah kan ral deuh an si. Cucucu identify biatak tein kan van tuah khawh nakhnga ding caah khan hruaitu kan si ah, mipi kan si ah, nihin ni ah hin zeidah kan dirhmun taktak le kan ruah awk taktak a si cang timi te kha fiangfai deuh tein a donghnak bik biachim ding ah kan van sawm hna i cu cu nan van chim pah cun nan duh si cun atu zan kan van chimmi vialte kha cover nan duhmi um si ahcun van cover pah in kan bia kan van donghter te lai i hika hin Reverend Dr. Chan Chum Hmei kan van sawm hmasat lai. Siseh ka lawm. Sang ngai zong ka van chim pah pah i kei cu atu i hi kan ral bak tiah a fiang bakmi cu SAC hi a si ko tiah ka ruah. Vai AA hi cu after revolution Dawhlai i a pi ah an theih te lai tiah ka ruah. Dawhlai i a pi. Dawhlai i timi kan dih hin vai kan hi zong hi kan ral an si hi hi kan ral lo an si timi fiang tein a lang te lai tiah ka ruah i dawhlai i kala ti atu i dothlen lio ah hin cun AA hi cu kan ral bak an si ti cu vai kei cu ka chim kho lo. SAC hi cu kan ral bak an si a fiang bak ti tu hi cu vai ka chim khawh. Pakhat te kha vai tu atu lio kan fian ding ahcun khatik khan fian ah mipi zong hi a ṭha bik ko rua, a herh bik ko rua ti khi langhter le chim ka duh ko. Ṭawhlai i a dih tik tu ahcun zeitin in dah kan cawlcangh ning a si timi kha fiang tuk in a lang te lai i khi tik zong ah khin nang na palh e, kei ka hmaan e, kei ka palh e, nang na hmaan e, cuticun kan chimmi vialte zong hi a lang ṭhan dih lai. Khi tikah na palh a si ahcun na palh ning tein ka palh na ti tu a hau ve te hnga. Na hmaan a si cun na hmaan ning tein na ka hmaan na ti tu a hau ve te hnga i kha bak ah khan cun history nih fiang tuk in a langhtermi a si cang lai caah zei kan ti lai kanmah le kanmah kha kan stand siseh justify kan i tuah kho te lai lo. A fiang tuk lai khi tikah khan cun cucu cu zakhat bak zakhat ah fiang tein a langmi a si i langhter ta ka duhmi cu atu lio ah hin cun Ṭawhlai kala ah hin cun vai fiang bakin bongyan tu timi cu SAC bak hi a si ko timi kha mah kha te kha van langhter van chim ka duhmi te a si. Kha kei ka hmuh ning te van langhter ka duh ko. Cun van pehchap tak le a donghnak pungsan van si ko ca ti Kawlrampi kan buainak hi a fiang bakmi cu minority timi tlangcung mi pawl exclude pawn chuah ruangah a si ko cu mu. Tlangcung mi pawl an kan pawn chuah ruangah hin a si minority pawl kha dakaw zei kan ti lai zeihmanh lo ah rak chiah peng kan si tikah khan kan celh ti le cawk ti lo cu. Cu tikah cun lungfim deuh nih tuan ah an rak doh i lungfim deuh lo nih hnu ah kan doh si ko. Bai Laimi hi vei ah hin politics lei hin kan lung tuan a fim lo ti kei cu ka cohlan bak ko. Keimah hrimhrim zong hi ka lung rak fiang lo. Khi Bible siang ka kai hnu liberation theology te hna ka cawn hnu le hi kha bantuk hi ca ka rel hnu ka lung hong fiang chom mi kha bantuk kha kan si i kha minority exclude an kan tuahmi lakah atu vice president te hna an kan pekmi khi zoh tu la 2010 in ti Ting Sing te chan in zei nawl ngeihnak hmanh a ngei bak lo cu khi khi. Cun nawl ngeihnak hmanh a ngei bak lo cu. Cucaah cun langhter ka duhmi cu minority pawl right kha kannih Chinmi nih hmailei kan kal lainak kanmah Chinmi chung i minority right kha atu lio ah ṭha tein kan ruah cia ve lo si ahcun revolution a dih hin kan buai thotho lai. Kan buai thotho lai. Minority right hi constitution ah a ṭha tein Kawlram i federal in kan um ko lai kan ti i constitution ah a ṭha te kan chiah khawh fuan lo a si ahcun majority a simi sin in kan buai thotho lai ka ti kei cu revolution nih bak hin ka zum hlei lo. Kan buai thotho lai. A ṭhawngmi nih khan zeitin dah cuti cun timi kha a kal ṭhan thotho lai ti ka zumhmi a si. Minority right hi constitution ah ṭha tein luhpi khawh ṭung lo si ahcun independent independent law law in mu um ah hin vei a ṭha deuh te hnga maw timi zong khi mak khi khi vei ka hei ruahmi te van langhter ta ka duhmi si. Hi Chinram sining te kha donghnak te ah analyze van tuah ta ka duh. Tahchunhnak ah Chinram zong ah minority kan timi pawl kha lam kan sialpiak hna ṭung lo a si si ahcun atu Kawl pawl nih Taingyinta pawl lam an kan sialpiak lo le pei power sharing an kan tuahpiak lomi pei power position pakhat ah an kan pek lomi bantuk dirhmun hi kan si ve ṭhiamṭhiam ko lai. Kanmah chung zong ah khan minority kha zei kan ti lai biatak tein lam sialpiak ve a hauhnak te hi langhter ka duhmi cu si. Tawhlaingyi kan timi hi atu kan i cuhmi hi man zoh usih law Chinram uktu kongpi khi SA nih SAC nih a chiahtu mi a chiahmi Kawlram nih Kawl cozah nih a hon chiahmi hna Chinram uktu ah khin 2010 and 15 ah khan Pu Hung Ngai cu mu Mindat a si. Cun 15 in 20 ah khan Pu Lian Luai si lo makha Falam kan unau si cu mu. Mah dih cun tlawmpal ah khan up 21 i buainak a hung um hna khan Pu Ngun San Aung Matupi. Mah cucun atu lio i Chinram i Chief Minister Pung San an hmanmi hi vai Tidim kan unau pa Dr. Habisi kha Salomei. Cucaah cun ralkap cozah le atu mipi Kawlram cozah nih Chinram uktu a hon chiahmi hna pawl khi zoh tikah Mindat, Falam, Matupi, Tidim, ti nuk atu tiang 2000 after 2020 2010 a kal ko hi. Cucaah cun atu lio hi zoh hmanh ulaw Tawhlaing yi kala i kan hei i cuhmi te khi Tawhlaing yi a kan hruaitu hna CNF ti usih. CNF nih hin anmah pawl nih culei pawl nih Hakha Thlantlang nih an tlaih dih e, Matupi nih an tlaih dih e, cu bantuk an tlaih dih e kan timi Tawhlaing yi a simi hruaitu khi cuh ding um ngai va uar ding um ṭung lo. Zoh u law phaisa thawh lawng pei si ko hi lungretheih le phaisa thawh. Kha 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 a ṭha tein mipi zong nih fian a hau rua tiah ka ruah kei cu. Va uar Tawhlaing yi lio i hruaitu kong cuticun a si te lai cuticun a si te lai timi kan hoi ceihmi hi ceihtlak a si rih maw? Ceihtlak a si rih maw? Phaisa dih le pei lungretheih le thazaang chuah lio caan ah kha position zeihmanh a si rih lomi kan buaipimi hi hihi cu chikkhat te um ta rih usih law pei dih in tawhlan yi a dih tik hin ti revolution dothlennak a dih tuk hin cu awk kan i cuh te hna lai ta salo ma kan right simi kan chim te hna lai ta khi tik kan pe cuh phu si tang te lai cu zei ruangah ti kan cungah minung an um ti te lai lo cu kan cungah minung um ti ti lo tikah khan cun kannih kha phampet bantuk kan si ti lai lo cu yohte bantuk kan si ti lai lo cu kha bantuk position cu cuh tlak a si cu atu khi cu cuh tlak a si lo nang i din cang tiah i din nang ra ti rat mah dirhmun menmen kan si kan dirhmun hi timi te hi langhter ka duhmi si a caan a phan te ko lai hi tikah cun kan mah tein cuh tlak a si position um tikah he tiah zong i cuh caan a phan te ko lai atu cu a caan si rih lo ti hi tlawmpal te van langhter ko ning law tampi ka lawm. Se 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 chum kan i lawm taktak. Se donghnak ah hika hin Pu Cung Lian Bik nangmah van chim ding kan van sawm. Kan pa le an van chimmi a ṭha taktak si. I Fail country timi te ah khin van kir ṭhan ning law khaka zawn te ah khin a pakhatnak ahcun kanmah bak kha Kawlrampi hmanh fail selaw kanmah fail lo dingmi kha kan i bei a hau. Cucun atu India lei kong ka chimmi kha cu second option lei bantuk khin khakha va si selaw timi te kha van nolh ṭhan ka duh. Cun atu a donghnak question na van kan halmi tu ahcun atu AA le ralhrang kong SAC kong hna kha na van kan hal chih tikah khin khaka lei kha keimah zong nih biatak tein atu kan dirhmun ah hin ka van cuan ve. Pathian nih a kan pekmi kan ram le kan miphun cu biatak tein kan dirkamh dingmi kha Pathian nih ṭuanvo a kan pek ṭhan i Pathian nih a sermi thil vialte hna, va le zu le steel vialte hna zong siselaw, anmah le an sinak a siam ning hna kha thing tiang hmanh nih amah le phunphun a sermi hna nih vawlei a dongh hlan lo an cikarhnak ding an i zuam peng le an i zohkhenh le khuasik lakah, ṭhal lakah, meikang lakah an lutun ṭhan an i zuam bantukin kannih zong cu vawlei a dongh hlan lo Pathian nih a kan pekmi kan miphun sinak le kan ram kilven dingmi cu kan rian bak a si timi hi zapi nih kan theih a haumi si timi kha pakhatnak ah van chim ka duh. Cucaah cun hi lio ah hin aho hi dah kan ral lian deuh a si timi te zong hi kan van tuak chih kan zoh chih thiam ngaingai hau. Kan kan na timh lo mi pi in atu ah thlanglei kan unau kan innpa a simi hna nih an van kan rawh hnawh tikah kan hmunhma kan leilung tiang ah hmunhma man lak tikah hin hitiang taitai in thil a si hnga maw ti hi cu hlan cun ka ruat peng. Kan hnulei ah hika hin kan pa Reverend Dr. Hre Kio khoika zawn nih interview tuahnak ma si kha khika lei pastor pa Palewa lei ah pastor pa a contact nak kong a chimmi hna kha ka ngaih. Cun keimah nih hika hin thil Matupi lei in siseh, Mindat lei in a rak tlimi tete hna hmurka lei tein thawngpang theihmi hna ka vei ka theih tikah cun anmah sin theih chin ṭhanmi zong kha ka theihmi tete hna ka tuak tikah aw atu hi kan ral taktak hi kum 70 reng lo a rak kan ti tuknak hmanh anmah hi kan innpa simi hna ṭih an nung deuh ko lum hi maw ti tiang hna kha atu ahcun ka thinlung ah um ngaingai. Nihin ni ah kan far le tete fa pawimi hna an tam tuk cang ti si. An alan kan vawlei an thlai. An holh an cawnter hna. Hihi cu timhnak ngei tein an tuah ko lo maw hihi timi kha ka thinlung um ngaingai. Cucaah cun hihi cu ruah lo awk a ṭha rua lo ti khin ka thin a um ngai. Zeicahtiah cun atu hi kan zoh si ahcun ram pakhat le pakhat an i chut tikah UNP nih fawi tein tlang va tlak in va pe ṭhan ti khi an ti kho hrim lo. Six Day Wars te pawl hna kan zoh si ahcun Israel ral kha kha Egypt ram te pawl, Syria ram te pawl Israel nih a lakmi pawl kha a pe a pe thai hlei ti lo cu a ram salompi kha mu. Kha bantuk khan zeitin hmanh zong kan tlak tlak thiam si lo. Hriamnam in le a ramdang nih an va thawh hnawh fawn ṭung lo. Takhan a si tikah khin hi kan innpa hna nih an van kan cucawm hi ti kan zoh sawh ko a si ahcun kan ruah taktak lo si ahcun cu cawm hnu ahcun luat ṭhannak ding kum 50 ma kan rauh lai maw kum za ma kan rauh lai maw ti zong khi chim thiam ding a si lo. Kha tikah khin kan dai ṭhan lo cu a ṭha ko rua hlah maw timi ka ruat. Cun Kawlram independent kong hna ka van zoh tikah khin Aung San nih khin Kawlram luatnak ding ah khin Japan hna kha vai sawm hna le Mirang kha hei doh hna. Mirang hna kha a vai sawm ṭhan hna le Japan hna hei doh ṭhan hna. A chini kha a tungtat. Kha bantuk khan ka, ka ruat tikah hin ni nih hin Kawl ralkap hi zei dirhmun dah an si? Kawl nih cun amna bia khin alliance hei tu usul tu ah hin ceasefire hna hei tu usul Kawl nih cun zeitik na Chin miphun an si timi le Chin ram si timi hi cu Chin state si timi hi cu a ti hmanh an kan piah peng ko lai dah timi ka ruah. Asinain kan innpa hna nih cun an statement an ṭialmi tiang hmanh ah khin Paletwa ram cu kan ram si tiah an ti cang ko cu. An tel bak ko cu an statement ah khan mu nan hmu ko kha an statement an chuahmi a mu. Tu kan ram bak a si tiah alan an thlai ko cu mu. Khakha cu kan miphun Pathian nih a kan pekmi tloktlaunak ding le kan ram tloktlaunak ding taktak hi kaa le kap deuh hi sang ko lo maw kan ruah lo pin timi khi ka thinlung ah atu hi hong um ngaingai. Cucaah cun hihi an kan hruaitu kan pa le kan u le pawl hna zong nih hin biatak tein daithlan loin zoh cu a hau ko rua timi te kha ka thinlung ah a um timi te kha van chim ka duh. Khate kha ka ngeih zong chia ngaingai. Kan thawngpang atu le tu i simi te pawl ka van theih tik le ka van vei tikah cun khika ramleng lei ah nan theih lomi tampi um lai. Khakha. Cucaah cun hihi daihthlan awk a ṭha hnga maw timi te kha aho nih hin dah a kan hlawk taktak tu a si lai? Aho hi dah kan tlaunak dingah khuakhangtu taktak a si lai timi khi biatak tein kan lung kan fim cu a hau ko rua dah timi kha ka ruahmi si. Cun a donghnak lei ah van kal uh si law tuzaan hi bantukin biaruahnak na kan tuahpimi cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi zong kha van chim ka duh ṭhan i cun kan Mizoram upa hna an cung zong lunglawmhnak tampi ka nei i hi saduhthahnak hi kan Chinland le kan Chin miphun caah tlamtling hram ko seh. Atu i thok a kan tuahpi dingmi hi CCB lei upa nan si a siseh, hruaitu kan upa le nan si a siseh, CC lei hruaitu kan upa le nan si a siseh, a fel kho lo dingmi thok a si dingmi kha a haumi si. A fel sual si ahcun chim ding um ti lo. Cucaah cun a fel kho lo dingmi thok a si dingmi kha a si timi te kha kan upa le zong kha cahchih ka van nan duhmi hna a si. Cucaah cun atu kan dirhmun hi a poimawh tukmi dirhmun ah kan dir caah hin kan lung a fim cikcek i selaw kan ram hi samfa tia te zong hi thlau hna hlah usih. Kan miphun zong hi Bawipa nih ṭuanvo kan pek bantuk a kil khomi si ding hin kan lung a fim tuah hna usih. Khoika lam dah ka zulh lai timi hi a fiang cikcek hna usih timi te kha a donghnak ah cah ka van in duhmi hna si. Kai lawm ngaingai. Se, Cung Lian Bik kan i lawm. Si hika hin a donghnak bik ah kan pa Van Lian pa nangmah kan van sawm. I atu lio hi a biapi tukmi dirhmun ah kan dir lio a si ruangah tutan tonnak zongah a fail sual a si ahcun tuan deuh in na chim bantuk in khan santlai lo dirhmun ah khin a si i hruaitu an va um ko zongah santlai lo dirhmun bantuk ah khan a ummi kha a si ruangah tutan a donghnak ka biahalnak kong he pehpar in zei hi dah aho khi dah kan ral taktak a si timi hi identify Chin miphun nih zakhat ah zakhat kan tuah ning ai lo cio lo. A cheukhat nih sek kan ti, a cheukhat nih AA kan ti. Cucu a si ruangah tulio kan dirhmun he laklawh ci in kan dir lio a si ti rih ko u sih law atu Reverend Dr. Chan Chum he a chim bantuk in khan AA kong a si ahcun ral tei dih hnu ah ai fiang te lai a ti bantuk in khan kan dirhmun hi kan ai fiang lomi dirhmun ah kan um i cu ahcun tutan ah nihin ni tiang cawlcanghnak ah zeitindah na hmuh ning a si i a si zongah sek a si zongah timi te kha donghnak ah biahalnak van siseh law kai lawm. Hey, ka lawm. Kan caan zong nazi pakua le a luan cang a tawi khawh chung tein tawi tein ka chim lai. Lai Laimi cu kum saupi pei Laimi nih a kan uktu dingah kan rak letkhanmi chiefs kan rak nei cio. Lumbang lei Zaniat lei si zongah cun Zahau lei si zongah Halkha lei si zongah Senthang lei si zongah thlanglei Laitlang zong chief in an rak uk cio. Kum saupi khati khan kan rak nung ko. Le Mirang nih an hon kan tei i an hon kan uk hnek i Laimi an si lo caah kan ram khati in an kan uk ding kan duh lo caah Laimi nih kan rak doh hna, kan ral ah kan ruah hna. Cun Mirang an um lo i Kawl nih an hon kan uk i Kawl nawl in vei anmah duh ning in hitin siseh ti aanan an kan ti ṭhan tikah Laimi Lairam kanmah te i uk le kan bia kan kanmah te bia in kan biachahmi nunnak um lo i anmah nih an kan ti tikah Kawl kha Kawl cozah kha kan ral ah kan ruah ṭhan hna. Le kum 60 leng a si cang ti cu nan theih. Hmailei ah kan kanmah nawl tein kan duh ning tein Laimi nih i uk ding in self determination timi kha i timh cu si. Federal government a ti zong kha cu kan duhmi va si. Kanmah tein i uk usih. Kanmah te nih phung le lam te zong i chiah usih. Cun kanmah te nih biaknak lei zong kan duh ning tein zeizong vialte kha hitin siseh ti kan ti ning tein kal loin midang dang nih an hna an kan hnawh, an kan uk, cu e kha an kan ti, kan cungah nawl an ngeih si ahcun cucu kan ral si ṭhan te ko lai. AA zong an si ah. Mah khakha a hrihhrampi bik cu Laimi kan si, Lairam cu kanmah tein i uk ding kan si, Laimi nih kan duh ning tein i hruai usih kan timi kha nan ti kho lai lo a kan timi paoh kha kan ral an si ko lai. Mirang rong an rak si cang. Kawl ralkap zong an si cang. Hmailei AA zong va si hna sehla kan ral an si ko lai. Mah kha i ralring peng ding si ko. Lairam cu Laimi nih Laimi kut ah um seh. Kanmah Laimi nih kan ṭhat kan chiat ah, kan thiam, kan aat, kan hruh, kan fim ah kanmah te nih i hruai ve usih kan timi kha luat ngai tein, zalen ngai tein kan i ti khawh a si ahcun ral kan nei lai lo. A dang a lem ram, ram Lairam leng in a rami nawl a ngeimi mi paoh kha kan ral an si ko lai. Lem cucu a tawinak tein ti ko ning law. Ka lawm tu bantuk ke caan ṭhan in kan pek kan i lawm. Rak ngaitu vialte zong nan cung kan i lawm. Pathian nih in thluachuah hna seh. Ka lawm. Siseh, tuzaan kan biaruahnak a hram a thawk in a dongh tiang an kan ngaitu mipi nan cungah kai lawm timi kha van chim ka duh. Cu khawh cun tuzaan ah kan van chim lengmang bantukin a biapi ngaimi dirhmun ah kan van um lio a si caah cu lio thengmang te atu bantukin caan an kan van petu kan pale cungah kai lawm timi zong van chim ka duh. Cun atu kan dirhmun hi a biapi ngaimi a si ruangah khan Atu tan ah hin kan pa Van Lian pa hrimhrim zong nih hin kan telpi kho seh ti kha ka van duh i a caan ka van pek caah hin kan pa Van Lian pa cungah hin kai lawm. Kan pa Van Lian pa hi biaknak lei a si ko zongah ram miphun kong a si ruangah pa can dirhmun bantuk in ka hmuh vemi a si tikah atu bantuk dirhmun ah hin kan chimpiak kho hrimhrim seh a lung ummi te ti kha ka duh ngaimi a si i mah cucu a caan te kha an kan van pek caah hin kai lawm i hika hin kan pale pathum nan biachimmi kan miphun caah nan biachimmi hi Pathian nih kan miphun kan ram sernak ding caah hin thlua kan chuahpiak ko seh, thlua kan chuahpiak hram ko seh timi tu kha hika hin ka van chim duh ve. Cuti si ahcun tuzaan kan biaruahnak hi vial in kan van donghter ko lai kan live an kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm si. Mangṭha u nan dihlak in. Mangṭha u.